Sir tātou talo. Po ila pole vi inga ia te oelo mātou te mā. La ei oile vi inga pale oile vi inga. Mātou whaatai au whaamanuianga mātou maua mai nei vaenga o le afiafi. Awa al pol kalame whaasoa lau whanau I le tuaso ma le tuaso. Mātou fo'i a te oile vi inga mātou whaamanulo suafa pa ia ele lei o ioba e whaamavaulo malofa. O masa mātou ia ele nei aso sa mautia I mātou yo alofa whaatai tele lava. Alo atu lau whanau mo le pōkalan mātou wala autu ina atu ita inga le nganga pa ia whao ngā lau whanau o se mea whai ngā luenga le te au autai. Whai e le mea e te whina ngalo iai. Ko ile vi inga ia te oe ona o Yesu. Amene ma, amene ma, amene. Patalofa atu I suafa manu malo o Yesu Keriso lo tato wali I manu tato whaola. I nei lama fiafi, talofa lava. Haleluya, ia suafa manu malo, loloto lau tele ma maualunga. Haleluya, le suafa e matautia o lo tato wali. Mau ai fo il nei vaenga. O le afiafi whaawa wai tātou whaasoa e pe o na māsani ai o le taulanga afiafi. Ia, ua mabai atu fōi ia le aso le whanau sa tumu I whaamanu ianga te lanu wai o le oa wha le nganga o le atua ua ina mai e le whanau e moni lava. E wina o le lingi folo wa nganga pa ia, pero feta mai o tō wātali I ma o tō wāwhawhine. I ia leli, io se wala au whaapitoa lea mo le whanau, po talamou, ia sa vaaia I le. Haleluya, sa vaaia. Le mata ngofie ma whelanu lanua ai le loto maiti. Lea falesa, ma lea falesa, ma lea falesa. E le lei ova, e whaavavau lona alofa. Ia, e le nei tu aso au tatu iai. Haleluya. Ia, mana ia pe a suela utusi au fo I la tusi tato ia mo mual kolonito a olona mata upu esfulu a olona foi upu hallelujah praise God a olona foi upu et mo mua eu o ile foi upu esfulu male tolu ia le atua o wala atua I se fe au mo le nei afiafi ia le ali praise God. Haleluya, o le whiaule tau momoria o ina I tātou I mea na tutupu. Masa se ai, haleluya, le nu o Israelu. O mea na se ai Israelu. O mea na whaale tonu ai Israelu. E ao na o ina I tātou. Haleluya, pe o le whai upu lea e ono, e whaapea mal whai upu e ono. Na whai fo ina mea ma whaailonga mo I tātou. Ina ne I tātou tu ina nau atu I mea leanga, pei ona tu ina nau lama o I lātou. Pai upe sumaltasi. Na o nā mea umai a te I lātou e whai ma whaailonga. Ua tūsia fo I e whai ma apo inga mo I tātou. O e ua aulia mai tau sanga e ngata ai po tau sanga amuli. Praise God. Tātou iei le mātango fie, ma le lale lei. Ea o ina mai I tātou. Ia isea o inga ia te o ia isea o inga ia te au. Praise God. O le ase mea wasase, o le ase mea o le tala whenai, o le ase mea. Hallelujah, o le fe au outai. Ia whaimwha a. Ia whaima wha manuyanga. Whai lea ma oa matamao a inga ia te oi a te au I so se taimi. Hallelujah, so I fua ma o wola. Ia ua fo I tate toe ui ai. Ia, ma moli fo ili anganga whatalo whalini vaenga o le aso a o tātou iai pelunga o tātou pol kalame I tātou whale walesi numeros fulu. Ia pole General 10. Hallelujah. Ia. Praise God. Le RCTV talofa le whaatonu ia male laulau hallelujah o le ofisa ia I le angale lei o le atua a o momoli le whiau o le tala le lei toe whaafonga mai I le whiau le tau mo le moli praise God
ia fai oe matangata o whaamanuyanga. Awane I fai oe matangata e te toe ola I mea na whaale tonu mai ai. Hallelujah. Le mea na mua na whaale tonu Israelu. Na ifo I tupua Israelu. E ua tātou te toe o atu, tātou toe o ai lunga. Le whapea mai fai upule sultasi. Na o nā mea umai a te ila tau we whai ma whailonga. Ua tūsia fo I e whai ma apo inga mo I tātou o e wauia mai hai tau sanga a muli. Lono winga saola I tupua le nu o Israel sa ifo I tupua. Aena o mai wha manuyanga le atua. Mai tus pa ia tusia. Mata upes fulo tusi mo mual kolonito. Mata upes fulo au soe. O te loto ina iau tau I loa sai lalo le ao o tātou tama uma maui ane uma ia mose I le ao ma le sami. Praise God. Leo watala noa melitus pa ia I le matautia o mea na o ma vaava ai ma tilo tilo. Hallelujah. Ma whaasavali ai le soifuanga o Israel. Hallelujah. Sai lalo le ao. E tai le ao I lunga le ao. Ai o ai lalo le nu. Ina ua o ese mai ai kupito. Na o ese I vadenga o le atua na matua ma ai le 5 malosi ma le ao malosi. Le to'o na whaaloloa o le atua e ala atu I a mose. Praise God. Sai lalo le ao o tātou ta ma uma mauia ne uma I le sami. I ia le li. Praise God. Na ba ai fa mai sa le ao o le ata o le nganga pa ia. Hallelujah. Sa bali le nu le o ona o le lalo langi sa ia aia na papatiso na fa pe mai lo tus pa ia foi upelo na papatiso ina uma ia mose I le ao ma le sami. O lona winga sa ia I le ao I lunga o le ata o le nganga pa ia. Hallelujah. Sa fa malu mai ia taitaina I lato aia o le ata o le sami. Hallelujah. Wa fai lea ma awala o le papatisonga sa papatiso le nu. Na ui mai le nu le papatisonga. O amea o ona o amea whaingata sa papatiso le nu. Praise God. E pei o le papatisonga sa tanu mia le tangata tuai. Hallelujah. Praise God. Ia whailoa e iai le mafuanga e iai le taunu unga e matango fie e pei ona tātou o iai nei. Na ai umai le mea ai e tasi whaale anganga. Ma feinu umai le vai e tasi whaale anganga. Awana lato winu I le papa whaale anganga sa muli atu I ate I lato. O lena papa foi o ke riso Yesu. I ia le atua. Fo mai le tus pa ia. Hallelujah. A o tai mai e le atua sa ai le mea ai whaale anganga lo wa inga e whailoa I ante. Oe a o tatou o iai. Hallelujah, matilo atu ia Israel. Sa iai Israel sa ai le manai mai le langi. Ai whamai sa feinu fo I le papa. E whapena I tātou mara tātou sa malinga I pe on tātou o iai. O le whi aule e tau mori. Aua e te toi ui. Aua e te toi ola ai. Praise God. I mea e le tāla whea ngai sa soifua ma ola ai Israel. Ko mai na ala na tutupu ia mea e whai ma whaelonga ia o inai I tātou o ola ma to toe I le taimini a o e soifua awa e te toe fo ia I mea uma ia. Awa ne e toe ola I ne I whai oe whai au. Hallelujah. Ma le whaatupu le to asai le atua. Ia le ali. Sa feinu I le vai mai le papa. O ai le papa. O Yesu Keriso whamai sa muli mai. O le tala le tangata la muli mai. O le afi whani utu. E malama atoa le nu. Hallelujah. O le winga le o le soifua ma le olanga o tato e una pongi sale po. Aya. O oe o le tangata o le malama whai maila utus pa ia tula ia. Ina malama. Awa e le malama o yo pa yo lunga. Ia le atua. Amen. O ta uala o tangata o le malama. O le hao whaani utu. Ma le afi whaani utu. Le afi lea. Hallelujah. Na tu lai mai ina o fiafia inu le nu. E tatia mai le papa I luma o le nu. O ai le papa o Yesu Keriso. Hallelujah. Le tatou te whaalongo pea.
Haleluia, haleluia, le papa na tae Mose, puna mai le vai, e talia ilo mana o e talia ilo mana e whapena ta sa palinga. Praise God. Le papa le o Yesu Keriso, o ia o le vai o le ola. O ia o le puna mai e inu ai, e tau mafa ai so se tasi e ngalala. Haleluia. O Keriso o le papa o lo tato wola. Ni ia leli, o ia o le puna vai ola mo oe mo a uma i tato uma. Praise God. Ai peitai o le tō tele o i lato o le fia i aile tu awa o whata atitia solo o lato tino i le vau. Praise God. Ia le o tato o mai sao mai wha manuianga sao mai le matango fia o le atua. Ai awhai mai o le fia le atua. Na mo le fia i le atua. O le whaalongo le nu. Ua ifo i tu pua le nu. Ia le tato te iloa. Sao mai le nu. Ua lalme ua tupu. Ua whau le nu le pobi auro. Ua ifo i le tupua. Ua ola whaasasa lapa le ola ngole nu. E whaape nā le au nangina. Ia ma le tutu la awa le whi awa le atua. Awane i toa tautoe ola ai. Awane i o tātou toe muli ai. Awane i tātou toe whaataita ia mea e le tatau ono tātou olai. Sa olai Israel. Ia wa ai le taunu unga. Hallelujah. Ma ai le taunu unga o Israel. E le ai maseisi na o i le o le wholafolanga. O le atale o le tāno nofo i ai kupito ma lo tāno nofo i le lalolangi. O lo tāno nofo i le lalolangi nei. Ta pena ai le ta whainga malanga le o ta savavali. Lua afe tausanga o mabaina a mata mai o savavali le nuu i whaamanu yanga le atua o tātou savavali le oa ma le tamao a inga whaasoa o le atua. Lea manuia, ma lea manuia, ma lea manuia. Wa o ina i tātou whai mai whai upu le asfu maritasi. Hallelujah. Na o nā mea uma ia te ilato we whai ma whailonga. Ua tūsia fo i e whai maa po inga. Ia te i tātou o e au lia mai. Nā ala na tupu nei mea uma ia Israel. Whai o se whata ita inga. O se ata tātou te tilo pe iai. I mea na se ai. Aua tātou te ui ai. A oa o mai oe, a oa o mai au, a oa o mai tātou. Aua tātou te toe whata ita ia i o langai. Moifo i tupua, ua whaita anga le nuu. Ua ese le o langa ua iai. Ua halu ane tangata lātou i e whailo na malosi aia. Ua o ese mai le atua. Ina ua o ese i le au malosi. Ua saonga le mu mai. O mai le au malosi o le atua ta itai mai i lātou ai le polonga sa ia ai kupito. Whapena tātou soifua ma le ola. Tātou polonga i le lalolangi le nei tātou te iai. Ai le ai se tasi wana whasa o loto i ate i tātou. E le ai se tasi wana ave ese i ate i tātou. Hallelujah, praise God. E ui la in tātou no nofo pea i le lalolangi nei ma tātou feisinga fi tā ma whainga tā. Ua e sa vali le malamalama o le atua. E malamalama luma, e malamalama tua, o le ao whani utu i le ao. Ma le afi whani utu le polo. Ono mngele se pogi sa. E le ai se pogi sa. O le atana e tau i ate, o le taimi ua tā sa vali ai nei. Ua tā sa vali i le malamalama o le atua. O ati ngā o awhai tatu atu misa mai lea mea, pa o mai lea mea, whetaua i mai i, whetaua i ane o, hallelujah, whaalonga atu, whetaua mai o nu, o mea e tutupu, o uman whai mai e o mai mea nei. Ai a oe le atali i, ma le awhine o le atu, sa vali pea o i le malamalama. E te sa vali le malamalama. E una yeiti ngā i tonu lo wa inga, whetule ia inga i to tonu le e kalisia lau ngā luenga na te i aia. E te langona o oe o le tangata o le malamalama. E seki a oe. Le aise mea e whaapopole i nai oe. Le aise mea e atu vale ai.
le whaamoemoe o le atali I ma le awhawhine o le atua. Praise God, whamoina tupu ia mea. Ia maua ai a te I tātou whaata I te inga e sili ma le mata mo fie. Ina I o tātou saba mali pia I le lale lei. I le oa male ta mao a inga o le atua. Ia le ali. E mo mia ia tā saba ia whai ma whaata I te inga. Mea na o tāwa ai e whaale tōne whapena mea tutupu. Whapena mea tutupu ai wa ai atu I mea whaale tōnu. Hallelujah. Sa iai le ainga. Ia la e toe saufu la e toe sabala a taitai e e toe saufu e toe taitai o le misa. Taitai e whai ai lo fia malo si tonu o le ainga. E whai ai o winga mawalunga mawinga whasausili. Hallelujah. Whai se whai ngai oe. I ia le atua. Sa le maua se file mu o utangata o mea e te sauai. Na e tilo le whaale tonu. Ia le li. Tātou o mai tātou wa ia to o le ale ta ita inga le nganga pa ia o le ale mea lai mana o ile nganga pa ia. E ta ita ile e kalesia ta ita ile mea lai mana o le nganga pa ia. Ai aua tātou te ta ita inga whapelang o le ta ita inga lea o le o whata ita inga umai o mea le e kalesia. O whata ita inga o le whato tuanga le o mātou e whapea. Le ai o oe. E sal mena e a onga mai lea onga tuspa ia. E te le sauru e whapelanga o me sa matoa o ngai lea onga tuspa ia. Le ina e a onga tuspa ia ina ia iai se whesoa soani mo oile upua lea tua tatalola ia lea nganga pa ia e tai lau sabalinga. E te le e whata ita ia. Praise God. Hello? E se ale mea la e te mana ia le isi tai sa whailan tala whapea. E le o me ia tau teo mai tau wa o ngā ine ima tau o mai tau wa ba ia ine ile ta ia ila u e kālesia. Le kālesia al ta. Na tau o atu lo le whai e tau e kālesia ba ai po le ale mea nai fasino e le atua i ate o e fasino i ate au. Hale alo ese mai nisi me te le mwhaia nai fatinoa. A wai le ma whaino u se ea se vai o le istangata. Ai whai e o e le whaina. Whai ea o le whainga, I le mata ngō fie e ao ona sāwa bali e nu. E ao ona sāwa bali e au whainga aluena. E ao ona sāwa bali ai. Hallelujah, le whanau o le atua. Praise God. Whai I tātou. Hallelujah. Whai mea tātou tilo I eima tātou wa ai ia Israel. Na toa sāi le atua. A whaina toa sāi le atua. E le tataula no tua ui le awala lepe o le olanga pepere. Tu ina nau o mata, o ma ina tu ina nau o ile tino, aru ese ai. A whai ele I whaatonu ina ele atua, le atulanga ia te ila tau e whause po vi aulo, ai whai e mosel po vi aulo, hallelujah, ua whai ele taita ia e mai le taita I o langa wha po vi aulo le o langa. Hallelujah, nau le aulo ma nau I mea o le o langa, nei praise God, hallelujah, ma fia sili ato le whatali mosel. E saule langa nuwa le la basto ina o arona tau fiofu. Bala au maile nu arona, failo usole na ioe. Tupu ai fala vela vele nu. Hallelujah. Wa abata ona lato fia tupu e ifo iai. Ele ngata I wa vele awala leo le hola mui wa tupu tele I totonu le nu. I lo lato mui fai mai I familia tua lato tele o mui ia te oe mose lato tele mui ia te oe arona a o lo mui mai le nu ele fia le atua I lo langa mui praise God fatali le nu una o e asi le nu to fia ita ngata es fulurua e o e asi o se fata ita inga o ni mea na o mai malato oni mea le fina ngalo ia ile atua. Hallelujah. E o mai e ese le tala aya o le fatalitari a o le nuu atua. Le e lo lou atu e fatalitari le malanga to e fo'i mai. Ai fo'i mai se fulu tangata e ese a le mea e oanga iai. Na o le to alua tangata e mata ngō fie le whaai unga na mai mai la ua.
E mafuangana o le tutango o le atua au mai whaata milo le nu. Hallelujah. Wa ame le atua e whaata milo fa mai le atua o mea umana o tō whai mai ai. Le la whaatino i ate o tō. Hallelujah. Praise God. Se ia lama o na hoti o i lato Hallelujah. Na o mai ai kupito. O mai na o whaata ita inga whaale tonu ma whaata ita inga le matango le lei o lato whaia. Nei ei fe aua le nei a fiafi aua ne i e. Aua ne e tau fia. Hallelujah. Praise God. Aua ne e whaata ita ia se mea na ola ai le nu. O le ifo i tupua o le nu. Aia. Wa tato wo mai ia ke riso Yesu. O ia o le li o le ola. O ia o le li tato te ola ai. Fai pue ono. Ma fai foi na mea ma fai longa mo i tātou, ina ne i tātou tu ina nau watu i mea leanga, pei ona tu ina nau lama i lātou, leo tau mai tu ina nau wale nu. Fai ma fai longa ia te i tātou, ina ne i tātou tu ina nau leanga e se le hola no tu ina nau. Ua tātou te tu ina nau i mea leanga, ua fai lea ma fai longa ia te i tātou, ma ai lau ma ai sawa lau tilo. Ina i o tātou i loa atu mea e le tala whea ngai wā oa ina i tātou i le seo Israel. Sa le i fia i ai le atua. Sa toa sā i le atua. A whaina toa sā le atua. Wa tātou o mai le teimi o le whātau wina o le whea awa le atua. A whaina e soifua ma o wala ai le o langa o le whaitaanga, le o langa o le mulilua, le o langa o le pepelo, i le o langa o le loto whamangalo. Ni ia le ali. Matua ino si ala tātou i le atua. E tō sā le atua i ate i tātou i mea whapena. A ua iai le tusi le whamaina ala ona ia whai ma whai longa i ate i tātou. Ia tātou o ese mai mea sa whai ele no o le ifo i tupua. Whai bole fitu. Aua foi tau te ifo i tupua, pei o isi o i lātou, pei ona tūsia sa nonofo le nuu i lalo le ai, lalo ma ai ma feinu, ona tutu le ilunga, masisima, aua tātou te whaita anga, pei ona whaita anga o isi, o i lātou ma whano i le aso e tasi, e lua se fulu hafe ma hafe e tonu. Praise God. Ia ole ata le ole wha ono le nuu. O le atale o le whaita anga, ma le muli lua o le nu. E ano noa i lātou, lua sfurumon tupu afe i lātou na feoti le taimi lea. Aisea, hallelujah, ai altala i ate i tātou. Praise God. Wa o hina i tātou i nei mea, ina i o tātou solo muli ai, ina i o tātou le ai, ina i awane i o tātou pai ai. Sa whaale tonu wai Israel, ai a whaila o le atai sa valia i tā ua, ua o i tā ua i se whasala male toa sā o le atua. Le aingo le atua il nei afiafi, ele lei le atua. O le ifo i tupua ma le tala whaasolo pito o le nuu lea. O le nuu whaale tonu wa ifo i tupua aina o mai wa venga o le atua. Na o mai le mana tele o le atua. Whapena ale tangata, whapena au, whapena oe. Na ave ese mai i tā ua, hallelujah, mai fita ma whainga taile o ona o le lalolangi. Au mai i tā ua i le a ao marosi tata lia Yesu e whai malii, ma whaola i o tātou uolanga, e pangālea. Pe a whai e toa solo muli i tua lo tātou uolanga. Hallelujah, praise God. Fo mai leo Paulo le ekalesia i Galatia a fai. Hallelujah. O te toe atia i mea na ou. Fa umatia ona o ke riso Yesu wa o ta ua o te tangata soli tu la fono. A fai o te toe atia i mea na ou fa lea o ngā ina ona o Yesu ke riso. I lo utalia o ke riso wa fa lea o ngā ina mea uma if mai Paulo Galatia a fai o te toe atia e. Wa o ta ua o le tangata soli tu lafon. Ia le ali.
e le lei le atua I taimi umala. Ke au moli moli le taulanga a fiafi o le whanau o le atua le nei a fiafi na ua manawa mai o ngā luenga. Te le fo I mea tātou te anga I mai e anga I mai ngā luenga. Te le fo I mea whaalave lave mai ale mena e testa I oe le atua. Tes mai tātou e le atua I mea tātou. E le o haleluia sa tātou iai mua a le o tātou toe o mai o tātou saoloto. A le o toe whaalave lave mai le ala. Le o whaalave lave ei lau wa ai. Lele o e toe awhi atu ai. Praise God. Nei ngole atua. Ni ia le li nei wa e ngole. Ole a fiafi. Praise God. Whamai na olo palaina e le atua I lato uma. Hale o lato whaita anga. O lato muli lua. Hallelujah. Whai pule valu. Au wa fo I tātou tevi. Whaita anga e pe o le whaita anga o isi o I lato uma. Whano ai le aso e tasi. E lua se fulu afe ma afe e tolu lua se fulu tolu afe. Au fo I tātou te wha ono I le ali pei ona wha ono isi o I lātou ma whanoa I ngata. Ni ia le ni. Tusia nu mera le tala noa mai I le tūlanga o le whano o le nuu. Hallelujah. Le na whai atu ai ia Mose whaise le atua Mose whaise ngata apa me mea. Aisea walato wanga sala wang whano ai I lato malato le whalongo wango ese mai savalinga na savali o lea lava lato te whaia le o langa le tala whea ngai e le tusai ma le fina ngalo o le atua. Praise God. Ia ingo le whatotua le neiva engo o le afiafi. Praise God. Na utia e ngata na fasiotia I le atua I le ala. Hallelujah. Aisea o mea le tauna whai. Whaatonu e le atua ngata e utia. Tangata wha le tonu e utia le tangata le anga. Ina ia fasiotia ma ave eseina ai. Hallelujah. Le ola ma le soifua. Ia le atua e whapena ia te ita ua. Whapena ia te ita ua. Tā te sāwa bali. Hallelujah. O mea umatawai. E utia I tā ua ele ngata. Ua I ele pule ma le mana I ate. Ua I ele malosi anga I ate. Aisha, ua tai loa o me ia sa whale. A iei se mea ua toe misi. Hallelujah tate tutu I le mana o le swafa o Yesu Keriso. Hallelujah tate tu I le tautinonga. Tautino le ngutu. Talitonu le loto. Wa ule tangatanga sala tama. Whamangalo mailo watali. Praise God. E whamaoni le atua e whamangalo ino kwa e whaia le tautinonga o oe ma ule tangatanga sala. Manu ia mai le atua o iese malosi angalilo e sia wa o ina ta ua ta te malolosi I mea sa tupu I le nuu. Wa o ina I ta ua ina ia ta overcoming. Ina ia ta mawhai ono tatu lai atu. Mata lepe mea umai suafa. O Yesu Keriso le ali ia to tasi ma le whaolo. Wala mo vai pule iwa mo le wesfulu. Fai wesfulu awa foi tau te mui mui, pei ona mui mui o isi, o ila tau ma whano ai, I le na fasiotia. O le mui mui le a. Te ole teimi na o mai eile nu, aka, le kaimi le mui mui le ma tautia. Le aise me ngani ngā mai kako fa mai nu oka e moi e tafele. So le leile ngu ai ke lo kau ke le sao. Le anga le au mai ngore se au el tos fulu lea. Se ibanga ka le po mai Yosua. A o se au na mai el tos fulu lea. Matua le manuia. Le fia fa longo le nu. Ingo le ngu ile atua. E ala tu ia Mose ma Arona. La me ngala ina bimba ko ko mai le atua la afela ko ke fai mai ia kako. E lo fai ia te tatu ala fai atu ia fa pena la Mose ma Arona. Wa muy ale nu. Sole. Malanga mai la tau ai Mose ma Arona. Yo langa mai fai se mea le anga. Matuale ai se va ai va venga o le atua ma mea na si. Na baba ai I le tupu mai le ala o amea uma na whatau nuku e le atua. Tā o le papa. Sau le vai. Le manai na ai o le mea ai e le masani a eva atu sau mai le langi.
matua le ia saba no ia Israel le falongo ai sia faloto loto lua le tiof mai Elia Israelu tau te faloto loto lua I manatu e lua se ia fea alo tau te falo wa foi le fo ia pa ala foi le fo ia pa ala o foi mele anga wa le fa tonua tu e pa ala ele ai se wa ele se manatu pa ala la me o mela mana pa ala fai mele anga alu le si to lu lesi alu le si le ama le si fa penanga oi o ame uma e ma foi ele se fa sala pa ala ile me o meio wala to tu o ile to sai le to fa mai Elia to te falo to lua I manatu e lua se ia fea vi ia le praise God te walang man fa ipule ai sfumatas na ona mea uma ia te ila to we fa ima fa ilonga o se fa ilonga hallelujah fa ye mata ia ina o ia mea uma wa tupu fa ima fa ilonga e fa ile ma apo inga o se fa ilonga e fa ima apo inga a o tangata na ilole na ia apo I mai le nganga pa ia te au ia te o ia te itatou stop tu awal faya falo mai ia le nganga pa ia le tal no mai le pa tu alai alwa a e fai ma apo e fo mai na tutupu ia mea e fai ma fai longa praise God hallelujah na ona mea ia te itatou we fai ma fai longa wa tu sia fo e fai ma apo inga mo itatou wow lia mai le o tatou mo o tatou le tala no ele tu spaia ele o tala no I se stupulanga ele ai se stupulanga hallelujah fai mai Yesu ele mamae le tupulanga nei alwa ko e o kia kule kanga ele fa pe o fofua en tupulanga o le fofua mai tupulanga hallelujah le malo le atua tupulanga lua afe tausanga le tupulanga saule lolo lua afe tausanga saule hallelujah anga I mai wa fa afe tausanga ai fa nau Yesu le lua afe tausanga le tatu te atu nei le ufa petanga ta wa ono afe tausanga ia ese ale ono afe ale laulangi ese le ono afe ale atua ele I o tatou si ono afe praise God ole ono afe le ale laulangi tatou te o ai ele o se ono afe le wa mai ele atua e soifua ma o tatou wola ai hallelujah au wai fai toto wale ai se taimi o le o tatou loa fa frem tatou loa wa tau no umea umalama to e a o se vaenga iti wa fai loa ma ia te tatou praise God ona fio mai le o le ali e sitia lana e kales asitia le e kalesia le ali praise God hallelujah ona tatou loa la e le wa lingi mai le to asao le atua I lunga o le fonga ele lunga o le lalolangi wa uma le alofa tu noa o le atua aisea hallelujah uma le alofa tu noa o le atua ai lingi mai le to asao le atua mo I latou o ele faalongo o ele ana o ele matata o ele mingao I le upu o le atua ni ia le ali a o oe a o le usolea a o tua fine le tamal na le tina lea o I tatou lea no fuatu nei fai fiau hallelujah e au na tatou ana I le upu o le atua ina o tatou whaalonga fa mai na tusia ia me fai ma whailonga a o se apo inga a tusiane tauane ia ai kupito tau ia ai kupito ma Israel o polonga wanga I mai ai o mai anga I faavale mai faila lea ma popo inga ia tau fai ma popo inga ia taua aua tate sava vali ai aua tate o ai aua tate muli ai ai sui le mea tate sava vali ai ni ia le atua praise God
Haleluya. O i tātou o tupulanga o aso amuli. We are in ending time. Hallelujah. In ending time, we are facing so many problems and so many struggles, suffering and difficulty. O lo tātou whaafsanga ini mawhita mawhaingata yaso e ngatai. Aya. E mala mafua le ala e savali e le atali I male afine o le atua. E whaingata. Hallelujah. Ya te I lātou oe le mātatau. Oe. Lātou te fau vale I le atua. A o I tātou, o tātou sava vali le la le leo le atua na tūsia ia me whai maapoa inga ia te I tātou. Ina ia o I tātou. Ina ia o tātou loa le mea ia o na tātou sava vali. Hallelujah. Whai upa sumalua, praise God. O le nei, o le manatu o lo tu. Ina whaetete ne I pau. Iau te la swai buo. O le olo manatu olo tu whaetete ne I pau. I tātou o tātou iai le whaolotanga le atua. I ia le li. Whai whaale I whaolotanga le atua. Ola fia ola ori ola vivi I le atua. Ola talitonu. Talitonu I le loto. Hallelujah. Ola malau moli mau. Lau tau tinonga. Hallelujah. Whai wa e lolo e tu wa ai I pau. Praise God. Hallelujah, au fai oe maawa o, tu lai mai o lea oa. Fola faa oa. Fola le tu spa ia lea tua. Ti a kono, wa e tu lai e te tu lai mai le vaenga ngalue o le tino keriso, ngalue. Tu lai mai o e le faifi au, I ia lea tua, fa au tauta. Ne I ame o le faifi au, ia e tele ina pa u faifi au. I ia lea tua tātou vava, I atu tātou tele fa musinsira, tātou wa tele le faifi au pa u. I ia lea li. Pa ui mata. La meu tupu ia tāvita. I ua moe a tāvita la mai lea tāi au. Hallelujah, tilo solo le malo. Hallelujah, awa tilo fo ita watu le fufine. Ua tilo wa baaya tua iloa ili fale lata mai ilona fale. Ia taulo ili fine la ta elea. Aula eta el sa or fine la to sa or fine tongilo na solo o tongilo na wa lunga mo fale ye flat lunga o fale ia hallelujah ai oi na ele pai pole ai ngale sauta vital ta e oi sauta fine alta la eta ele ai la sa or ta ele fine ia eu fale ton o iba ai ele atali mo la fine lo wainga mata ia na tu ina na ma fa tino e taun fa ngai oi le ngai o inga e tau whanga i o le tino, tu ina nau o mata ma le tu ina nau o tino, lai wha mai ei tāla Ioane le apostolo. Pale tonu ai tātou, ele mana o tātou te tu ina nau whapea mo tātou o langa. O tātou te tu ina nau, praise God, hallelujah. Ai a whai tātou ia mana to lai te tū. Hallelujah. Ma waso la e sele mana i o whale o whaifi au. Te o whare whiwhi au e o uma i whanau teinea. Ia so i lo te mauae au. E fo moe uma i teinea o le nu. E o e teu pe a o lai whapera sfaraile i o watu uma teinei ti o le. A na teinei ti uma le nu ele so na o. Ele so na o fo i ele au aluma au teinea o le a o ngā sai watu e o e teu pe a o le teinei. E mana o el tina o se lato ngā wenga o le a whai velele. Pa au te i amas. E tomu ai e sele pa i asole. Ese le pa ia o fo ina sava vali mai. Hallelujah. O asola a fai inga vea sole. Fai inga vea sole. I mai opo whela me lai tate lafi lau se puru. O re teine I o ta ite ele te whapuru. Ele ai mani langona au nei aso sole. O mai le langona whale tonu. Hallelujah. Praise ele to i inga vea whapea. Le aini ni inga vea whapea. I se vea ala murfoanga. O e tau whetuli me. E fius tota. Ale. Lai sau ale tuli o lai le leile. O aso le leto i aini inga vea ufai. Lea tupulanga ma lea tupulanga. Vi ia le tona tupu nei mea. Hallelujah, praise God. O e lo tu. O le tatou le tu vai o i pau. Ia te au le tau talatu. Vi ia le li. Manatu o lo e tu.
ai ba ai ne te I o pa ni ia le li au ye fa mrianga le tu fa te talo mo tato fa fi au talo mo lo ai na talo mo lo fa na so me o le mano le toto to mai ma mo o Yesu geriso ina ia tu mau le mano malo ke viso tato soli nga luenga fa sala be ia le o le ang satani ele ai so wabano poi pule sumartol praise God wale mau auto es fa so so ngai ese lo tangata au fa maoni le tu o le na te tu ina tu ya te auto le fa so so nga e sili se mea ua auto lavatia ai sauni fa tasi ma le fa so so nga se mea e sawai ina ia auto lava o ono hallelujah ele tu ina mai ele tu ia te tato se fa so so nga se tofu to fonga tato tele mafai ai ele fa so so nga fo ia ele io o ia ilo wolang e mafai ele atu na tatala li mo satani fai alue fai le mele ai se alanga o le atali you receive the power and authority o lo o io lima wa e maua mai le tua e ala ya ke riso Yesu le pule malemana o a mea umatato vai vai ai e mawhaina whaatonu mai ele atua le nganga le alurai le wakarila alurai le ua fingina aya e fiu e sangole aya wati ua kama ele toto le ta maimo o ele marosi anga o le nganga pa ia tai ele tu ina la ele atua I tatou I se mea I tatou te ele lavatia ele io o ia ilo wolanga tele io o ia ele avea o ele atua fa so mai se me fa pe ele avatua ele atua se nganga le anga fa pe fa so se langa ele ai a fai fo ia e tu watu ele atua hallelujah praise God male mea e lavea ina ai o ato fo ele atua hallelujah ele se me le anga afo mai Jakopo o le me fia mo o le pe ama I tatou I tofu fonga es ato fo tofola o lona winga o le paia to le atua po o le ale si tianga o yailo malo si anga malo si anga ina io tasa bali pe le tala le leia le atua praise God ina ia fa o popo masanga fa o ai le tu ina tu le atua hallelujah ia te tasto se malo si anga ele ausia e tato Paulo ma Peter o Peter wa ia mo tangata peritomeina a o Paulo mo tangata le peritomeina o tangata whaapau tangata whasasalapa o lango tangata o nuese ele io o istala lele fai mai Yesu o oi o le va amarei o la tala lele e te momolia I nuese a Peter pato a folo tu a Peter ina o umona o iei Paulo I nuese pato a o te ele ngasta I leo le anonoa io I la tau sa iei le au apostolo mua o ua I apostolo I la tau ia hallelujah ngata ye o peritomina ia o le tu ngata fa ngata fo ia le ula vale o le nu wa fo te masani al tonu uma ai o tu le nu tu a oi polisi pitonu atu ia e fiu e tau fo ia te tala ia te oi ia ua maloloina so va bena e se le malos pete malos e te toi o tonu I savai ai o mai nei ia pia oka o matua moe ali o te tai fau perta ia o matua fefe a fa pena Peteru kala li le alu tonu o Iutaia a o Paulo Iutaia a toa manu ese o le fe au le ale atua mo oe mo una fai longa nei mea uma hallelujah fai ma popo inga mo I tatou o ola matotoe ina ia awane I o tatou o I o langa na iei Israelu na o whatau te e na o ifo I tupua na o fai upu leanga ma mui I le atua le aingo le whatua tua I le nei tu asu o oi o lo tu ma aine I pa u praise God hallelujah ele tu inatu ele tua ia te oestof fonga Yesu geriso o le alo o le atua o lo tatou wali I ma lo tatou whao na ia tape na whaataita inga umalama ma aile manua ma mea umasao o ia isa na whaato I lalo e keriso hallelujah o a mea umana manu malo ma ia satana hallelujah ma whao e satani mai le lima o atamu ea ua toe au mai e keriso satani e te ifo I le ali I lo atua
Satani elena o mea ai o la i tangata. Ua tu sia elena o mea ai o la i tangata. Hallelujah. Satani sawi o tua awa e te tofo i ali i lau watu. Praise God. Hui mai Satani bene ia tau mawhai. Ina ia tango i Yesu. E whataita i mera e mana oi Satani. Aya. Whape nā fo i upu tā te tau ta talai. Wa tā tau ta talai le manu malo. Wa tā tau ta tala ma le moni ma le iloa. Hallelujah. I le whato tua i le suafa manu malo. O Yesu ke risolo tātou wale i manu tātou whao. Taula ngā fiafi le amoro wa inga i le nei a fiafi. Whamanuia le tua. Hallelujah. I fuafuanga o le nei aso. Praise God. Hallelujah. I fuanga o toi o le nei a fiafi uli masao. Ia i le manuia o le atua i le Fali TV. Hallelujah. Ia wha upe ngaina le atua le ase mana ongo i tonu le tātou Fali TV. Ia whailoa i lo tātou. Tamai ala le taita inga le nganga pa. Ia taita mai lau upu le nei a fiafi. Lue atu le mana o lau nganga pa ia mo o tangata. I umea umai lau mi inga ona o Yesu. Amene ma amene ma amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Lau o onga e tautua mo oe i le nganga wha maulalo. Ona o Yesu.